Boris Yeltsin. Ia kevaka o ni marautaka tiko na nomuni siga ni sucu nikua, drau marautaka vata tiko vata kei na dua na tukana vakarua beka vakatolu na noda marama bale Ranadi oya o Charles, King Charles na ikarua. A sucu na turaga oqo mai na Saint James Palace mai Lodoni ena 1630, qai cabeta na itutu vakatui ena 1660 ki na 1685, a leqa tale ga kina. E dua na turaga rogo levu ena noda vuravura, na nona siga ni sucu tale tiko ga nikua, e sucu na 1917, o John F Kennedy, na ika35 ni peresitedi ni vanua levu oqo o Amerika. Da kila vinaka na kena itukutuku, oya ni a qai mai lauvana ena 1963. Ei, sa ra na utu tiko ga qori na Buckingham Palace, e? Io. Mai England. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na noda sotia ni Peretania, ra gade tiko beka qo na noda vanua. Kevaka o ni sa na mani lesu tale ki Bolatagane, io, qai vakauta tu ga na neirau iloloma. Send our regards to Queen Elizabeth the Tooth. Vakanuinui vinaka tu yani ena iwase ni gauna oqo. Io. Sa vo vei keda e 5 na miniti me 5 na kaloko. E dua tale ga sa tukuna mai qo, me tukuni ga vei ira na gone koro vaqara scrap metal tiko qo. Io. Sa cici tu ga e dua na basi, au sa kila ga ni sa rorogo tu vaya, io, toro dua na nomu screwdriver. Io. E, vata kei na nomu shifter, vodo na basi, seresere na basi. Vinaka vakalevu. Stephen. Stephen, man.